E rekursonan di nos ku ta nan ta identifiká nos. Anto eseinan naturalmente nos tin derecho riba nan. Anto kultura ta algu ku ta ta kambia. Kultura na nos ta hasi kultura, hende ta hasi kultura, hende ta hasi ekonomia. Anto hende tambe ta zòrg pa e e e ekonomia ei ta duradero, e desaroyo ta duradero. E ta den nos man, ta e komunidatnan. Den e kaso por ehèmpel di nos patrimonio intangibel, si nos kue por ehèmpel maskarada, si hendenan ku ta hasi maskarada no ke pa maskarada sigui, no ku nan no ke, pero nan e no ta sigui, entiende, pa hasié, hendenan ke kose mas, hendenan ke balia mas, hendenan ke toka mas, anto e kos a stòp. Anto rei abo komo pueblo ta bisa, komo pueblo di Boneiru den e kaso ta bisa, nos ta haña tòg maskarada hopi importante pasobra e ta parti di nos identidat, parti di nos kustumbernan, parti di lokual nos a bin ta selebrá pa hopi añanan kaba. Nos ke pa e ta ei. Anto den e kaso ei, UNESCO den e parti di e konvenshon ta bisa wor ei bo ke pa e, nan ta yama nan elemento, e elemento di maskarada wòrdu salbaguardiá. Anto ei nos ta wor ei ta yuda pa stimulá e komunidat, e hendenan ku ta hasi maskara pa nan sigui hasié, kuminsá di nobo, bin ku muchanan, pasobra ta e pueblo a bisa nos ke, nos ta haña importante. Parti di esakinan tambe ta un lista di inventario di nos patrimonio intangibel ku nos tin tambe riba e wèpsait. Kosnan ku nos a identifiká kaba nos pueblo, komunidat, nos a hasi sondeo den pueblo, esaki ta durante di e training di kapasitashon mi ta bisa bo. Nos a identifiká ora tur e elementonan, kosnan ku nos bisa kinan ta reflehá nos identidat. Awor, abo menshoná por ehèmpel kabritu. Kabritu ta un kos ku ta e promé nos ta ei. Sinku shen aña kaba spañó nan a trese kabritu na Boneiru. Anto e ora ei, lokual ku bo tin di wak ora ei e ta parti di nos kuminda, e ta parti di hopi kos. E sistema kon ku no kere na tene kabritu, kabritu ta kana lòs, kabritu ta kome aki, kabritu ta kome ayá. Tin hopi kos. Awor ora ei bo tin di manehá esei. Tin hende ku ta pro, tin hende ta kontra. Nan ta yam'el un invasive species, ya, invasive, nos tambe ora ei ta invasive, pasobra nos ta tei. Dus mi ta mira kon bo ta mir'el. Mi ta kere mester bin un balansa i mester bin kombersashon den tur esakinan i nos mester wak tòg tambe, lokual ta birando hopi mas importante awor aki, ta e echo ku nos mester wak pa nos por sigui tin e parti sostenibel, ku nos tin kuminda, ku nos tin awa, ku nos tin un dak riba nos kas, riba nos kabes. E kosnan primordial ei ta hopi importante, anto parti di esei ta nos kultura tambe. Dus kiko bo ta haña importante? Anto si e si globalmente, si huntu, no globalmente, si konhuntamente nos no ta haña dje importante ei, nos no ta karg'el, nos no ta bringa p'e, bo ta perdié. Anto sea ku bin otro nashonnan òf no, ta lokual ku ta fuerte den e komunidat, esei lo keda. Si anke si e bira tiki, si un hende kue tene bisa, hey, mi ta bai bringa p'e, mi ta bai sigui p'e, mi ta ku, e ta lanta kabes atrobe. Anto esei ta e parti ku bo ta bisa kon kultura ta algu ku ta ta bibu. Tin sierto komunidatnan, UNESCO tambe ta him'é na sierto momento living heritage, ta algu ku ta bibu. Anto e pensamentu ku ta algu morto, algu bieu, algu ku no ta himá, ku no tin, esei no ta no ta al kaso, no, pero no ku no ta al kaso, e no ta bèrdat. Pasobra ta kosnan ku nos a heredá. Nos ta akinanan dor di akshonnan di esunnan ku a bin promé ku nos, lokual nan a hasi promé ku nos i esunnan ku ta bin despues di nos, ta lokual nos a hasi awe. Awe bo tin, mañan bo sa, ayera a pasa kaba. Awe ta ayera di mañan. Anto e ora ei ta bisa bisa e pueblo boneriano tin, ya, bo por bringa p'e, bo ta bringa p'e si den sierto sentido, pero e mes mester lanta tambe bisa kiko e ta importante.